Hello family members, welcome back to our channel. Aji to maiki aru moijun to Sep Naga family ke log kuri ja ase. Tai Kohima te aina ase. To aji la video to bishi interesting hole ja ase. Sep la dialogue ase to. To apni khan sob manu sai thakibi de. Traffic bishi jam hua to maiki moijun to pedal di mari ase. To ja second bus dhuribo. Eman smart pa ja ase maiki to. Thim bika ase kuishe tai. Town la view tu jai na ase. Ja to high school la bus dhuribole Razoo Point phale ja ase. High school. High school te aishe. Hoile bi ulta jaga te namishe to pedal mari na aru jabo lagibo olop lamba to. To ami khan to ITI te punchise ja. To tai ke log kuribole rukhi ase. Tai ke phone kuri dishe. To ami khan bi tahan la ekta huge fan ase. To apni khan bi video sai thakibi, tai ke dikhai dibo. Hi guys. Brother ke log paise aji to. Malik ase, kotha bi kora nai. Aji to apni chance lobi. Khushi ase etu na. Tala family, tala maiki tai janaise, mola maiki ami duijon ke visit kuribole. Ahina eman deri hospital te bohina ami duijon rukhi ase. Tai jun bishi dur paise tai jun na. Na hospital piche te ase na. Lower Biar Hill. Lower Biar Hill. Oh, eman dur te ase tai jun. Eman dur para ahina moikhan ke high school te ase moi jun yate. So ena ami khan kiba nai etu para ahina hotel te. Cha khabo nai ena ase ami khan. So, main tu dikhai dibi. To baba dikhai dise to. Aru ekta madam tate lokai ase. Aru ekta madam yate andhera te lokai ase. Oi. Etu hai. To moikhan charjun ase. To moikhan ja mukbang kuribole ja ase. Sep pa treat di ase. To apni khan sai thakibi. Ekdum interesting hobole ase. Interesting hobole ase. Bhai na. Kunba age te khushi na dushi na ase de. Guys, moikhan ja khai ase. To sai thakibi. Sep Naga bi kina khai. So guys, shuru ba bishi acha. Kohima la chow life te bishi bar khaise. First time. Life te bishi bar na. To guys, bishi enjoy kurise Sep kude. Mukbang bi kurise tai kude. To bhal ba khai dise. Chow la mukbang na. Chow la mukbang. To ami khan ke Sep Naga ba ekta duita kotha kobo. Bhal ba hunibi de, skip nokorna. Aya, bishi enjoy kurise brother lote. Tai la maiki tai jun log kurna. Tai duijon eman dur te, tai jun la ghor tate ase, bishi dur te. Tate ahina ami duijon ke log kurina, high school te ahina log kurise, ena ami khan bhal ba time spend kurise. First time log paise, hoile puila para china china nishina. Eman bhal manu, bishi humble manu ase tai bi. Tai la content sabi de apni khan. Eni continue supporting kuribi. Aru video tu, etu la video tu morom para share kuribi. Aru etu kobo, bishi enjoy lagise, bishi bhal lagise aji la din tu. Chalo, thank you. Maiki tai jun bi yate ase. Maiki tai jun bi ephale ase, cho. Ha de. Cho, sai lebi. Wave kuri dibi. To, tu ase, Sep la maiki, mola maiki, aru Sep to nacharibo ahibo tai bi. Chalo. To apni khan sob manu ke ami la next video log kuribo. To napahori na Sep ke bi subscribe kuri dibi. Channel te link rakhi dibo. Napahoribi de, tai ke subscribe kurile. Bye bye. Thank you. Bye bye. Hey, chalo, ahi na, ye, ye. Style. To finally guys, Sep Naga ke log paise. Etu ase Sep Naga to, sundor. Sabi difference to mujhe na. To koi dibi channel te. Say something. Sep, aji to bishi sorom laga ase. Nai, nai. Nai, ina bole bhal hobo. Ina bhal ase, oi. Oi. To guys, aji brother ke log pai na bishi khushi ase. Achanak te ahina, Kohima te ahina log paise, tai la maiki te bi ase. Maiki bi ase, ahina, ahina, ahina. Hi. Ami khan etia hotel te. Pet hajam kuribole ahina ase. Mukbang. Small mukbang. Kitu anda to? Oh, anda duita hobi. To continue. Tai jun gana ekta kuri dibo ko ase. Ki la gana kuribo? We are dancing in the light of God.